ơi Siva Sadi Sadi Tâm khai tông mà này khai tông mà này Siva mày đồng từ sắc hà like đi mà này like đi nung video lên này ang boleh kurang dengan like dia wajib mana like đi Sini yang này tuh nawar thanda cái phải tuh cái gian like khuli che tapo like play tuh ngako antara kena hana tengah pasti kahamda mana tay masa sabong kha kok sade kok sa cái sarap nào like đi tay masa mana sabong kha mana dong kha dara dong kha bai dong kha basi dong kha kahamna mai da sa mana kok sadi friends song sabo phai beka like đi Sina yang thanda kinawar phaitong nai do kisa baria der mahai bai to monai baria angko like di monai do please niramis bole pase tam niramis no kaham niramis sai mangke niramis ke muya da amno kothok niramis no kaham mino sai sakhangke sai mangke ta mana beria like di Sina yang nai gadi nawar phaitong do khumbo phang ngai thok ng tong bo barok beria tay sau tong kok sadi friends song ngke like duk budi di like di monai song khana ni bagui khana tamo goria dahine sena khana sena ni bagui tini niramis sai matong hata na kaham kok se khana motai siri na hingga batini niramis masa khata friends song like di do please like di monai beria biang thangasa mai dok to sakha tay sabo friend song kok sadi kisang bai mai dok to salai kha tay tam khai tong tay bahai tong bai Thôi Sakata may bisa ka sa manay. Light di manay. Ang busa ka ang kamuya sakhi besaw. Ang kaya gile ang Christian to mando. Ang ke Hindu thangata. Busa si Hindu hingga ba. Agi hingga to Christian no. Ngata ke an busa Hindu hingga ba Hindu thangata. Ke hepno sena agi hinge jong goria kayo do ora babu song bushopuro hinge goria kayo sena puro hinge motai da hinta mo khibi hinge ang jor phamne to sena ko bushuro goria rebu manjaya ko ang no thang thanga buruke bushupuro ke bushunu bagoi no thango
hingga busu mela rok bongbala tripura rok ni to hingga bagui no thangine ang manjak maya miya ta hingga tak to babu korikha ni bukra korikha hingga bagui nok rok ko tamhine nok abo rong tongma bagui ani busaile nogo kurui munai siba kok sadi munai beria kok sadi biang thangka tai sab sabu tong kok sabudi please like bori didi je nai tong na biang thangka an he kisan net kok sadi sab tong friends song je katal nai tong le hingke please support khai di norong support nango an support khai di ta chin borok ba heda support khlaina nang thampai waro có ăn mẹ sau khi bị mày sâu mẹ sau khi tay mò sực thằng mò sinh khai sâu tay kun phan mày cười friends monai very like didi please monai like didi tay friends song nai tong nai ro please like didi tay support khai di please norone support nango tay kok sadi ang bai kisa ang nor kok sana mo song jau heke ang saisong si nogon ke kok sana borok kurui abo kena ang live phayo kok sao tamoi berok mai salai friends song Tara do daily maya 2 din wati phayo tamso horong hangkana wati phete current thangta tini ke kisa wati rok phailia ka nokharo bo kisa ka hamung tong to nobaro sibi tong nobar thanda sibi tong ke ang jana lawa sujakta gane angke net po problem do norok ana kaham kai da nuk nuk ya kisa sabai di monai beria te monai siba ane kaham ke da nuk hingke tonus nung biang nung kha tonus tanus kisa sagadi borok hamya bahai ke nung ano borok kahamin saimang sa monai borok kaham hine monai like didi tungflaga current thangrika current bo disturb khayo sina yang bela current disturb khayo yang wati bahai mana kara kasa current thang monai beria like didi please like didi tai je nai kral nai tong nai ro please support khai di monai song tai serai dong nai tong hana hini khakayan sala kusuro mamang na gai norok to monai song support khai di norok ani blog no daily nai tong di ang khana te kisa blog upload khailai ne video please support khai di ang norok support nango te ang ba kok sadi please nora ano kaham ke denok monai song kaham kai denok nugya kisa sadi clear khai denok nugya kisa net problem sino yang kok saya do problem maro se tam rok jeri kolom thina nai suka yang karam thangka nobar thanda ke nai ke desi nai ane aro buphango tok phai thu payo do
Jong ang kisa thangbui laino kisip sibi manisi kolom jagui tong hangkeba kisip sibi ri phai manisi tabo gobagai norokno ani background o phone gui tongo mane back camera ri toni ribo hingke kok sabai diba norok please tongphra sokhaplai angba korok saya norok khe ang kok saya ma karon hingke ang cherai no kisip sibi tongoi do obagani kok sai malia tang hingke monai like ready himani tamo like dia kolom thengnai sokabla angba ko monai siba biyang jani thangkabli monai siba giri khada bo thuthuka monai beria kok sadi tonus rok biyang thangka tai sabo tong kok sadi kok sadi sabo tong monai song friend song kolom mana gadana kolom dui jayang suka norok ano monai beria ano kaham kai dano friends ang tamo berong mai sakha kok sadi je nai tongnai ro kok sadi please ang bai kurumgi tongnai ro an sakam noba kele tongo tabai na free ki ma tongo tamo sala tamo bore joto free sang taman sala okra tam an sala kusu joto free ki tongo agi rok bahaino barni pisong rok bui baksa babai milia rok tongo ke haipona ang khai milio tabo rong tui bulu tongo pi kalai phana isa sialo hingke joto ban mili tongo agi engko baratong phuro go dara song je job khlainai borok bai joto bai free tongo bachi song rok bai dab sojoro borok hamyalai samya ko debbor marota yang ko borok kathani rok yang khebo dara song sabrum ni tongnai tripura yang khebo jompui jola ni tongnai amtrok dara song bai ta borok bai songor bara tongo keba tamjani kuruk mudo hingke ongko kisa kaino tokke bo tongo do tokke tongo hingke tokke ro kisa kuruk ongnai hingke bumkang ke abono tamone babu to kari bela tabu sungai baksa kari kha babu bo November 15 tarik no sungbai baksa tongle bo thangpai kha hingke ba bon sikri payo hinero mane bukha songai kiri jago tangkhe thaising wahino tin dogo guru khe tamjanong phaijada ami da phai tam phai amo sikri hinang bo sikri kha hingke babuni kobo babuni background bo sinorosi tonri bo hingke ba sinok bisingo hingke kiri uta kisa asala kiriya mane wasu siring hot rok ong tongpuru hingke afuru ke current rok kurui fan rok ongya hingke mobile rok bo nukliya hingke TV to recharge kori naijak ya hingke afuru hingke kisa kirima hayung ta kok sadi sabtong please yang thangbai kya kok sadi sabnai tong orang ko phayo
Jing ko le su bahang tok bak phayo. Ama kai thu tu. Kok sali. Jong nok khadu. Kok sadi sap to. Anak kaham kai dano nanok ya. Friends song kok sadi please how to. Sao bai sa norong sai khana rewo an kahini keo bai saya no sao nang sang ba kok sao hangke ba no ma sao ta ya thirong moto kutu ya thek ani gana ke bukuribla ani gana ke bukuri ang saisung no au se yang rong nai tung wa tam jani farak tung yong ro amna hage nai tung kareno laite ani gana ke bukuri ang saisung no ta ani bukra jak khoroksa jung masakta masaburi tong mani ani srai te ani ma bukra juk babu tong manta ke babu to krikha jung no khibu kalang thangka tabo jung serai sikon sate bo to kon sai miya ama bai jung khorong nai ta gama to tabo thuja gang saisung je tabo janana khulugina jak yang bo nge monai ni anaka hamaka dano ngana kaham kai dano baksa nai tong na kaham ke nugia hani saw hangke ba thajing ang songmani kaham kai dano kini ko khaita nopse nugia hani so kita ani ko video rogo bono nukla hangke kaham ke nugia hangke ba tak to janan lar khulugina ja hangke kaham ke nugano tai masala kok saya sabong kha kisa kok sade ang bai please kok sakai saram nango mone beria kheta amu maisa khano দুইজনা dong ble sabo দুইজনা khinugo anoroke দুইজন khinugo mone beria ta amu maisa khamono nokha tamke nokha talpilala da tam sidu or phaine purnima bufur amabasya bufur saisi malaya ma thambi kotoma hadi thambi da damo ko mobile bai tong phayo tam jani thambui no na hadi manai thamabo kotoma thambi hai go
Thanga soya. Mona cái tuần có đi đâu có sai tuần đi. Rồi.
Sorry, angno rokno nakar sano. Kisa gong tonghang laibo phaimalia kokbo saimalia. Obagine munai sibada sabolaino tonghana. Oh, crazy boy. Thuya koda. Thuya ko sabongkha. Kok sadi crazy boy. Thuya ko nungke thuya koda. Mukri phayang tonghata. 10টা বাজিখা থুনাই দোস্ত এগো 3 বাজিখা মনাই বেরিয়া দাতি ফাইদি তাম থবাই কাদো কেউ ফাইলিয়া